すごいな。パフェトラオードのプライド。メイフウェイ用意してきた。Eu ia ver quanto fiz isso, Ah, é assim. Tu quer? Tu quer? Cai esse aqui, né? Pinta? Toma, se tira. Браво, это. Браво. Да. А, так, браво. Майка и татко. Браво. Дурмо, tornado. Ia fati? Di capce, sereno, geloso. Ah, capce, capce. No, si tu di počne da jada. Šo mu je? Ah, je dok će dojdi po golema. Se nadavame. Mali je. Evo ovaj krapće. Sviš ti umorati zir, nemaš? Ne treba, nema potreba. Ako ne treba do tulku, nego ti mu puštam. Sve ti više ne treba, ako će dođe. Pred kraja. Ajde. Snimaš ve? Snimam, snimam. Полека, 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 чекай, не можем да крем, не е толкова ситно. Добре, добре, прачката. Чекай, не можем наеднъж нека. Ами амортизира, остави му малко лава. Ти можеш и дупно да го повалям, ама. Айде, пиле, полека, полека. Полека, чекай. Ехе, хайде. Носи, носи, носи.
Па шо знам, ова би требало по тетки било да си велам, не знам. Голям кое? А не бе. Кај си бе? А. Рачу. Полека, полека, полека. А, така. Раски. А, така. Оле, види ова. Другата, другата. Да, трна мине. А, јое. Јое, крамче. Yeah. Да му затене му и лава много. Затене му да помага. Откачи. Откачи? Откачи. А ви ги имаме заедно на голема това. Откачи. Ай се не. Поводи по група. Не. А, така. Ето наеднаш двите ги си. Да. Не е ситно баш. А не е никој зне колко. Кога донесов одма до мене. Тогаш почне да трава. Обично готово да ги вижи. Тогаш почнува. Си има да ги вижи. Дебре. Аха, аха, ще ги не е ма, ще викаш, аз сега поќе сила дава. А на крај. Мирен бе, мирен, мирен. А, така. Че, кај е така штада? За да трага поќе треба да е поголем. Полегайте се умори. Треба се палоќа на другата страна ли? Така е, така е.